Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zetsosa hudja ze rehma za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu swamaha ndo ritsahao harumwa ze dakika ikao zendjeza harumwa wakati wa kikawaida ikao suhenda no mwishizani lejeleo la taarifa habari he lugha ya shitwaifa. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani hau pvadzima ne naibu rais wahe shikao sha 14 shahe le jumba lahe ze habari za kisiasa wahe daula ya Shini waendelea na ziara harumwa e lapitali ya El Maarouf le tasi ilinu. Mkataba wa mdungano baina yahe ye Komori ne daula ya Msumbiji utrilwa mhono ele tasi la leo hadhwirwa ye mhuu wahe daula ne maraisi iyo maili. Zinu ndeze mada maalum zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E daula ya Komori hau pvadzima ne daula ya Msumbiji watria mhono mkataba wa mdungano ili utria shiono ye mikataba yahe ze ntsi zinu zo mbili. Ye hafla rasmi yendelea iho jumba la uraisi la Beit Salam hadhwirwa Azali Assoumani hudja ye raisi wahe ntsi ya Mozambique Filipe Jacinto Nyusi. Zinu hau zontsi pia ngazithibitishao wo mdungano no ujirani wahe ze ntsi zinu zo mbili. Fatima Ahmad hafanya utsasi habari. Baada ye mahafali rasmi ya uhantsi raisi Azali Assoumani yaongoze ye Komori ye maha mitsanu idjao, yendelea ye mfumbili inu tarehi 23 ya me mwaha 2024, ye mhuu wahe daula halahiki ye mfumoraru inu ye raisi wahe ntsi ya Mozambique Filipe Nyusi, ikao ye mwengoni mwe maraisi warenga funvu harumwa ye hafla inu. Harumwa ye mahadisi baina ze janibu zo mbili, wanyamiliya hakuu djumwa wo mshirikiano baina ze ntsi zo mbili. Na usoni mwa watrangazadji habari, raisi Azali Assoumani hashukuriya ye raisi mwananya wahe ntsi ya Mozambique ho mrengo funvu hahe harumwa ye mahafali yahe mfumbili inu ya uhantsi ye mhuu wahe daula ya Komori wa huongoza e Komori harumwa ye maha mitsanu idjao. Upande wahe raisi wa Mozambique Filipe Nyusi hadjiferesheya na uferesheya ye raisi mwananya ho mfuzu ha namna ndjema wahe mahafali yahe mfumbili. Na hashukuriya wadjau wo mdjo hahe pvanu tsi dju no mlahikiyo yahondrana nuwo, na zimruhusu haonesa o mjadidisho zaidi ye mishirikiano iliyo rangu azali baina Komori na Mozambiki. Na harumwa o mwonano unu ika shwabaha pvwatrwa mhono mkataba baina e wizara yeze habari zo pvondze ya Komori na ya Mozambiki. No mkataba unu ngondjiyao harumwa mva waheze barnamaji zatrilwa ndziani ne madhwamana waheze ntsi zo mbili djumwa mjadidisho ye hifadhi no uvirilizi harumwa ze ntsi. Ndo uonesa ya uka e mishirikiano mema baina Komori na Mozambiki inu ya zamani. Na yo mipvenufu heze juhudi zahe Mozambiki usoni mwe Komori, mahususu e makati wakao hubiri o walozi wa Komori harumwa wakati wakao poteya ho baharini. Leo inu ze janibu zo mbili waonesa mjadidisho zaidi e mishirikiano he faida nkuu yaheze ntsi zo mbili. Habesheleya e madhwamana waheze ntsi zo mbili waonana iho Maputo o mwezi wa utu mwaha 2021, nao wafanya upvenufu djumwa masuala yaho wakati yahusianao ne le bara nano ulemengu, mahususu o upande wahe hifadhi harumwa e bahari l'Hindi nana harumwa e kanali ya Mozambique. Ne maraisi wo waili waonesa utayarifu wahao wa ufanya hazi ha upvadzima ha ubarikisha ye amani no usalama ne hifadhi ha faida ya ubarikisha mwendeleo usoni wa daima baina ze ntsi zo mbili bal harumwa le bara. Ye raisi wahe le jumba kuu la mashawiri lahe ye ntsi ya ufaumeni ya Maroc, ye wakala wahe ye ntsi ya Korea Suhelini hudja ujumbe wa Burundi waka warenga funvu harumwa ye hafla ya uhantsi ye mhuu wahe e daula Azali Assoumani ha udjo trendea ye Komori harumwa ye maha mitsanu inu. Walahikiwa ye mfumoraru yinu huiho jumba la uraisi la Beit Salam ne mhuu wahe daula ya Komori. Na zinu zithibitisha ho mdungano wahe ye Komori ne ze ntsi zinu ha makswada ya utsongeza zi wandru waenshi ha undru na mdungano mwema baina yahe ze ntsi zinu ne Komori. Zinu hazontsi pia zithibitisha ho urenga funvu harumwa wo mhontsi wa Azali Assoumani harumwa ye tarehi 26 ya usiku wa djana harumwa ye hafla rasmi. Na ridunge windji wa maelezo. Baanda ya lirashashi na umrengo dhwamana wa imuhuu wa idaula ya Komori Azali Assoumani, iraisi wa lijumba la mamushawiri la Maroc, Enaam Mayara, alahikiwa imfumoraru ya leo uho Beit Salam. Harumwa omuonano unu, zakabaoni ndo msharikiano baina ezintsi zinu zo mbili. Iraisi Azali Assoumani upande wahe, aonesa utayarifu wahe wa udungia izanzima za intsi ya Maroc ha zitrendwa za pvenuha. Upande wa Enaam Mayara, aonesa wajau umuhimu ya umuwafikiano unu nena umjitoleo wa intsi ya Maroc ha udungia imiva mbali na mbali. Mfaume wa Maroc ikao apveleha rumu, apveleha mrumu wa mfaume, akodja mwakili mfaume, atsaha onana na raisi, raisi lazima akubali. Dja mwono raisi, amuhambie mba raisi, mfaume amrumu adja mfereshe, amuhambie mba mfaume, adjibiwa halisi, na nge umbo Mungu, mshirikiano wa Komori na Maroc udjuo ungedzehe. Imru ino arumwa ino, aonesa utaarifu wa Maroc, wa udjua usaidia harumwa imiva wanu wayafanyao, nane miva adjoka, na ika nde énergie, na ika ndo msomo, na ika miva ikao ngwafanyao hazi. Iraisi wa idaula ya Komori, Azali Assoumani, afanya mahadisi wajau na mawakala wa ntsi zangina ikao zakazanda na urenga vovo harumwa ihafla ya umrengo dhwamana wahe, minhum nde iwakala wa Burundi nena wa Kore. Imionano yanu yakojadidisha imikiliano baina izintsi zinu nena iKomori be wajau yatsobua zabaha zengi zidjojadidisha umbasa uwo wa intsi. Yala nde maelezo ya Stawi Zakaria. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani ha udungana ne naibu raisi wahe shikao sha 14 shahe le jumba lahe ze habari za husu siasa lahe daula ya Shini waendelea na ziara harumwa ile jumba la unono la nyumeni la El Maarouf ili ushuhudia heli ze hazi zendeyao. Baina ya Azali Assoumani no ujumbe unu waonesa na wathubitisha ukweli heli owandru wadhaminishiwa ze hazi wazifanyao. Omzingidzo unu wafanyiwa na iwakala wa Shini nena ujumbe wahe, ino namna ya utsaha wona namna izi hazi za ufanya ile jumba la dziro la El Maarouf ziendeleyao. Harumwa iziara za hazi zao, ujumbe unu haudungana na imuhuu wa idaula ya Komori Azali Assoumani, hwende na uona izo ikao zafanyishiha hata upara pvanu, ikao ibarnamaji inu ika ilazimishiwa itakabadhishiwe idaula ya Komori umwezi wa Desambru mwaha wa 2023, baishani nde na ufanyishiha taabu zingiyao harumwa imabadiliho ya ihawa. Baanda ya umzingidzo unu, pvule na ufanyishiha mahadisi ikao ya kuonesa izo ikao yalazimishiwa zifanyishihe be wajau na izi dhwamana za imipvande yo mili. Iwakala wa idaula ya Shini, baanda ikao wanda na urenga vovo harumwa ihafla ya umrengo dhwamana ya iraisi wa idaula ya Komori, Azali Assoumani, ande na uonesa ifuraha ikao ndalio nayo, ulawana na inamna izi hazi zifanyiwao na intsi ya Shini hunu Komori ziendeleyao. Iraisi wa idaula ya Komori, Azali Assoumani, upande wahe, ande na uonesa umjitoleo wahe, nena umjitoleo wa iwakazi wa Komori, ha utsaha udungia izi hazi zinu, nena utsaha upvama omwishiliano ulio baina isirikali ya Komori nena intsi ya Shini. Ha wakati ikao adjibiwa na inamna izi hazi zinu ziendeleyao, arenge shabaha shinu apvoshelea marahaba isirikali ya Shini ha umdungio wao harumwa imiva mbali na mbali. Kwatsaha raisi wa idaula adungane na waye, ne ande angalie chantier nkuu ya lapitali, ahadisi na iwandru wao. Inde mana wadungana, wavisite lapitali, wadja wahadisi, wangia mahadisini, wafanya wasifu mshirikiano baina ya Komori na ishi na izo tsi ndrabo, mana raisi wa idaula na représentant wa i président wa Shini, kila mndru ngeoneso mba mshirikiano watru ngo mshirikiano wa matso, yaani wandru ngwaonao zindrongo beka za kasi ndzame, na iyo ndrongo muhimu harumwa coopération, na ikao wandru ngwaonao, mana wandru ngwaonao mabare, wandru ngwaonao nyumba, wandru ngwaonao misaada mbali na mbali yafanyishiha. Atsaha, watsaha waili, mana représentant wa Shini arongoza mashinwa wali pvanu wafanyao hazi, mba wasane wadungo stehi zi contrat wazifanyao, wasane wadungo stehi sharia za intsi, djuwe ishini ikena sura ndjema, marude ilili nazo harumwa intsi inu. Pvapvo wandru watsaha madhwamana wahao ilapitali, wahambia wandru mwisho wa izi hazi namna zidjoka, waonesa mba ngwafikiri mba apvasa hata mwishoni mwa mwezi wa Desambru, mwishoni mwa mwaha unu, mwaha 2024, ngwafikiri mba hazi zitsushinda ikomo. Lijumba la dzihiro la nyumeni la El Maarouf ngelina udili wa metera 50,000, na wilo lwanisiha harumwa mabaki ya manne ikao kakila mbawa ngedjibu imahutadjio ya dzihiro yalio tafauti na mnyayo. Ino anzima yarengwa na isirikali ya Komori ila hutsaha upva dzihiro la lazimu iwakazi. Umzio nena umvungudzo wa iwa Komori haunda harumwa izi ntsi za mwendze hutsaha dzihiro nge mengoni mwa izi natija zilindiliwao na ibarnamaji ino. Na ili jumba la dzihiro lino, ino ngayo muhimu yafanyishiha harumwa umva wa iswiha ha daraja ya intsi, iwonesao umdjitoleo wa idaula ya Komori. Ama, hutsaha wandru wawaswili harumwa imahutadjio yalindiwao, uwaha jumba la dzihiro ulide lino kaisi toshelea. Umdjitoleo nena umrengo idhwamana za aini mndru nge iwadjibu. Yala ni maelezo ya Stawi ya Zakaria ne mapicha ya Salim bin Abdillahi Zarkashi. Haubaki harumwa umvanu wo ye wakala yaka uwakili ye mfaume wa Maroc, Eban Mayara, ye raisi wa Mozambique, Filipe Nyusi, hudja ye naibu raisi wahe le jumba kuu la siasa la Chine, waredjei ho masiwani ye mfumoraru yinu. Ye balozi wahe yentsi ya Chine ulo na makazi hunu masiwani, Docteur Maulana Sharif, nguzi waniso. Ndani ndo ushukuriya omnda ngufumvuhao. Yabidi rishukuriye ne wakala ikao ndo hadja, mana makamu raisi hele baraza la mawakala, udhwamana muhalisi. Yo alama yonesao la mdungano hatru wa tarehi baina hatru no wanduzatru mashinwa, ukaya dungana ha ukweli, dungana hezero, apvo kudjo hamba izo ikao ndo wafanyao harumwa ntsi yahatru. Nonge harumwa mahadisi ya pvanu tasi ikao rihundru ye bahati rende harumwa ye El Maarouf. Kada rangalia pvanu ze hazi ikao ndo zilio. Ruono hazi nyindji hafu pvanda mwane ikao ndo ifanyishihao. Sha mtsantsena watowa miadi ukaya pvanu no mwiso waho mwaha ika Mngu apvendze, ezi hazi ngazo timu. Baanda ye hafla rasmi ya uhantsi Azali Assoumani ili utrendeya ye Komori harumwa ye maha mitsanu inu, hunu ye balozi wahe ye Komori ulo na makazi iho Farantsa, haonesa ye furaha yahahe ha usibabu ye namna ye hafla yapvira. Haonesa wo uthibitifu ulo na owa Komori djumwa wo uaminifu ikao wamnika Raisi Azali Assoumani nizo ikao ngwamlindao nizo. Zinu hazontsi pia hapvo yakaya ye amani ngeyo djumwa upepeya harumwa ye masiwa ya Komori haina usiku husha. Hunu narimishiliye ambassadeur Amada. Ye hafla ya djana, ironesa uhulo ze sabuzi, no uhulo ze ndrabo ne le botsi. Ironesa uhulo udhwamana wa hundantsi ne ze sabuzi za hundantsi, no uhuliyo wandzo ezi bahi. Wonesa udhwamana yaho wandzo walele maraiya, ili walingane no wakati ne mihima yahe ntsi, no wandza uwasampanye maraiya ili wadjo hundra ezi. Shuhuli ya djana, ika shuhuli ya tarehi, sha shuhuli ya twamaa. Shuhuli mwenje unishawe horendao. Yahakikishe zafanyiha. Haukaya ila nkado ya nne, raisi hazamba, randzi pve hantsiwa uraisi kirasmi, ulawana ne ze kawaida ze hantsiwa ne sharia mshindzi. Ila nkado ya nne, randzi ralingana ne ze taratibu za kilemengu, za uka mndru arenge ezi. Uka yezi yo hundriha ha voti, sha tsi mabunduki, wala uguguru. Rika harumwa entsi inu maha mindji risampanyiwa. Wandru wamba coup d'État 19, rindjia harumwa msampanyo. Zontsi pia. Apvo nge randzi rishindi pvandjia amani. Ngaridjo rifanya voti. Ritolwa résultat, natija zitolwa. Raisi he hantsiwa la funvu kuu, ndeza tsonge maraisi wala wadja pvanu pia. Ngena mpezo wa matso wa kilemengu. Nguelewa ze code. Ne ze lakile. Zendesao ulemengu. Hauka pvanu ndrongoo tsi ukana ezi bahi. Sha ezi inu huirenge, ngofanyo ha taratibu hindri, nguelewa wandru walo pvondze, ne mizingamanyo ilo pvondze kao hena ntsi ngwatsaho faida yahao, ye wewe ngawe na djirima ya ukubaliwa ya ushinda. Ho uraisi waheze ntsi za Afrika, kungumanyo la ntsi za Afrika la juzi, la raisi Azali, hadjipvenua, hadjonesa ila ilmu ne tartibu ne expérience no mpezo wa matsono ne solidité ne djirma yalo nayo, haonesa uka yengo ya uraisi imdjisa, hazonesa, nde mana wandru wala kaudja pvala. Apvo nge shughuli ya djana, shughuli ya kantsi ndro, shughuli ya kiri, ngaridjo djuwa rambe wana ndrongo watsukira harumwa ye daraja ya protocole na izo, sha izo ndrongo zindrwadji, sha udjirima wahayo, ye shughuli kantsi. Risome uha raisi Azali kao, yeye kadjatsodjuha yadjihundra président. Sha hadungu, haelewa, na maarifa na izo pia. Apvo nge inu dhwamana ndziro hwendesa ntsi, mndru atsike dhwamana wa siasa haombo baya. Mndru atsike dhwamana wa siasa hasindi ha wandru wende wawane. Mndru atsike dhwamana wa, apvo ngo sapanyo intsi, ila ntsi kao hamba ngwandzo wirume, kakapvatsi ntsi kapvana uka ezi. Kadhalika siasa. Apvo nge djana, ula mwivo wahe maraya. Na ula mpezo wa matso wahe maraya udjonesa djana uka ngasina ntsi kao, e maraya wao kwana ukiri wasukumlwa, wasindihwa, waswalitiwa. Mva mradji utsofanana unu wahe taarifa habari inu. Assoumani Ahamada hende na unikiwa mdai wa hishima ye mfumoraru inu baada ya timizi ze hazi zahe harumwa ele daho la ASICNA. Hunu ye mudiri jimla wahe le daho linu, Mohamed Musa, hao pvadzima no warumishi hawontsi pia wahakikisha owema wahe harumwa le pvandza la hazi yafanya harumwa le jumba linu. Zinu hapvo yakaya haonesa udhwamana kabisa hosoni mwa owandru ikao haka hendelea na hazi ndeye nao. Halidi Mzuri na Ibrahim Kababo waka hadhwiri. Mudiru jimla mzamani wahe shiwandza sha ndege sha Moroni Prince Said Ibrahim, Assoumani Ahamada, mengoni mwe madhwamana wa handa wahe ASECNA pvanu ntsi juu. Na ndo djuwa ya ukaya ika ndo mwaha 2004, wakati ikao ndo yatsauwa ya rantsi dhwamana ikao nde yakanazo, ili uhenda yandjiye harumwa ye ASECNA ikao inde maha ya Komori yakaurendeha mengoni mwa wanashama wahe ASECNA. Baada pvanu, Assoumani Bomera harendeha ndo dhwamana wa mali harumwa ye ASECNA ikao hunu hafanya hazi harumwa ntsi zinji wanashama wahe ASECNA. Na ndo djuwa ya ukaya Assoumani Ahamada, woyi hafanya misomo yahahe harumwa ze nau za aéronautique, hudja maalumati yandjiyao harumwa ukade wahe ankiba. Ngo inu nde mana apvo nge ye kalamu yahahe yahe hantsi tarehi kabisa harumwa ye ASECNA. Inu nge récompense yo mndru ye mwezi juhudi yafanya, ne zihazi yafanya, ne zi parcours yapvira. Sha mimi ngamhisi ukaya ye médaille inu, baishe mi nde nanikiwa, yandzi he simu yahangu, sha inu médaille ikao ngamuyanyiso, mi no wanama wontsi ikao pvwatsinao, ndjadjo shinda niwaswili pvanu, waka ezi hazi ndjako zifanya wa miche, sha tsika uzifanya mi na wanama wendji, randzi hunu Komori, wakati naka hunu Komori, hata upvendze nakaya, randzi Tchad, udja Cameroun, udja Mauritanie, udja Sénégal. Wandru wanafanya zimi nao, ezi hazi rafanya, madeli directeur général zonesa pvala, zatsongeza, wandru wakubali, za uka pvafanya hazi ndjema, zatsongeza leo, omdayi unu wahadja. Donc, omdayi unu ngamono ka unu tsi wahangu wa miche, unu wangu mi no wanama wafanya hazi izo, tsi bahi, unu wangu ne wahe Komori, ntsi na puha, wakaya ngamdjidai ka mi Mkomori, ne mana, ndzia nakaupvira pia zontsi pia, tsikaupvira isimu ya ka mi Mkomori. Apvo iyo nde mbapvi ndjishinda nambe upande wahe, upande wa wisa kaya, upande wa wanazidjana. Mimi ngamfikiri kaya, wanazidjana wa Komori ngwao wendji wasoma, walo na ilmu, walo na diplôme nkuu, wasoma mahala hwindji rizidjuwao. Ndo ukao wandru wao mbapvi ndjishinda niwambiye, tsi ndo msomo ka wesa wasoma ngwana zi diplôme sha ndo udjitolea. Hamwisnadi, wadjitolee he ntsi yahao, wadjitolee he zihazi zahao, waonese mfano, linu kwa mada zinu zilo djiri, zilo husa ndo djusa hadju ye ntsi yahatru yovumbulwa ndro, harumwa le bara. Usoni mwa ye nambari wa handa wahe yontsi, Bibi Ambari Azali, hudja ye mhuu wahe ASECNA Dakar, ulio Musa Ibrahim, hunu Assoumani Bomera, hanikuwa mdayi wa humva unu, ikao inu hishima na alama zoka ye ASECNA ikubali ezi hazi pvwekao ndo wazifanya na Assoumani Ahamada. Na tsi nda pvanu bahi amma wadjau ye mdrumshe wahahe no wandzani hudja wontsi wanduzahe waonesa ye mifano ya Assoumani Ahamada ikao ngepvasao ye madjaleo wasane washekeze. Wa Komori ngwadjo henda na usherehi wo usiku wa maudu, wo usiku wahe shenyama sha nyamba. Ho munasaba unu wanazioni wahe ze likoli hudja majumba mbali na mbali wahe shisiwa sha Djumbe Fatma, mahala ikao ye hafla inu ngedjoka hwendelea iho Itsamia, waparwa harumwa mkontsi ili ufikiria inamna ya uladhimu wapvame eshenyama shinu na uzima hatwi na uredjeza lingoni owandru ikao kwatsurantsi ufanya madanganya ili ushihiba. Zinu hazontsi pia ngepasao heni Mkomori heni mahalani yaliyo mahusus ndo walona ze dhwamana zahe ye parko inu washinde wapvame utamaduni wema ikao ngarisinu ikao haina mndru yohenda na hutsaha wakenu. Wo mhibu we nyama hau, mhube we nyamba hau ho utowa manani, ketsi wajibu hasibabu yapvo ngariminyao o ulanga. Zinu ndizatsongeza haina mndru yalo masuul hosoni mwa le suala linu. Halda Hamid na Bakar Kasim. Mkentsi unu wo ubadiliana mafikira ukaungulidza baadhwi ya wanazioni wa imajumba ya msomo minhum SRF nena ICRA, be wadjau na imadhwamana wa iparki ya twaifa ya Mwali, madhwamana wa iCNDRS nena madhwamana yangina. Na ino namna ya ujua iheli ya uhifadhwi ulanga hususwani izinyama mauri de izinkasa. Masuala nena majawabu, be wadjau na mafikira mbali na mbali yande na ufanyishiha harumwa umkentsi unu. Idhwamana wa iparki ya twaifa ya Mwali, arenge shabaha shinu ha uonesa izibarnamaji zingiyao harumwa umva wa isherehi ya 26 ya Mwananyamba uho Tsamia. Haizo, izaanzima zontsi zirengwa ili usiku unu upvire ndro, na ino namna ya utsaha uhashirisha wandru ulawana na inamna ya uhifadhwi ulanga wa baharini. Wasi rirenge disposition nyendji hamwa uhusu wadi kamba ndo wandru waujua wa kolera uliyo, isuku iyo, utsoka disposition nyendji zarengwa, udjoka zisiyo zidjoentsiwa, na imadji ya tulwa zi produits za lazimu, na, donc, disposition zirengwa za utia urahafu, za ufanya. Donc, ngeritsahao rihambiye wandru ikao amba walio na fikira ya ujitekeleza, wasike wahara hamwa upande uwo, be iwandru ikao amba wadongo djahule na ufanya ishahula, wajue mba zi disposition zarengwa na ishama sha mudji ya DCI, utsoka mwahindru participation, arongolwao Ecotax. Donc, idjo, iyo tsi ndrongo libwavu be ndrongo ya usaidia ishama washinde warenge zi disposition za utia urahafu. Mauri kula mwaha, isherehi ya Mwananyamba iyo fanyiwa kula tarehi 28 uho Tsamia. Mauri de iheli muzijuwao, kabla ya usiku unu, barnamaji nyengi zonda na utulwa ndziani, mauri do utia urahafu, malangadzo ya boli, mashindano ya dictée, nena barnamaji zangina. Na ino namna ya utsaha uhira wandru, hususwani mashababi harumwa umuwano waka kila ndrongo, idjo nda kinyume na izi kanuni zahentsiwa harumwa umva wa uhifadhwi ulanga. Warumishi wahe lidaho la UNICEF wajimiza ye djumwa yapvira hafla ya kaulaha idhwamana wahe ye bawa inu hapvo yatimizi zehazi zahe yakauzifanya hunu umasiwani na hunu Mariama Sila harumwa pvandza la maha miraru harumishiha yentsi ili udungana baina yahe no wakazi wa Komori ha ujibu ye mahutajiyo yahao. Said Abdulmadi Magaga. Takriban maha miraru, Mariama Sila yakana usukani wahe UNICEF hunu masiwani. Zenyakati za mwiso zinu hesa hafungu ze valizi, hahwenda yarumishihe harumwa ntsi zindrwadji za Afrika, baada yatosiwa djumwa zihazi pvanda mwana yendelea nizo harumwa ze dhwamana yakanizo hunu masiwani. E hafla ya pvanda mwana ya maferesheyo na ulaha Mariam Sila yaendelea e masihu yahe djumwa inu hunu Moroni, ika itsanganya nusu ya wanashama wahe sirikali, mabalozi wa ntsi mbali na mbali walo hunu masiwani, hudja mawakala wa mashirika ya pvondze na ya hunu ndani. Na baada ya hojiwa ne ORTC, Bibi Mariam Sila hakubali uwajibu, naye haonesa utukufu wa mlahikiyo yalahikiwa no Wakomori, ha udungana naye mkono kwa mkono yashinde yatekeleze ourumwa yarihwa ne UNICEF hunu masiwani. J'ai collaboré de façon Tsihundrana na malahiko mema hontsi dju pvanu. Shwabaha shaniruhusu ha udungana ha undru mi ne madhwamana rangu wa sirikali, owahe makungumanyo mbali na mbali, rangu owa hunu ndani hudja wo pvondze. Ketsi nyangu holahana mi ne madhwamana mbali na mbali na wadhukuru pvanu, ama zihazi za kawaida zahangu, ndami naye UNICEF, ngepasao nirumishihe harumwa ntsi zindrwadji. Lakini ye Komori ngedjo bakisha besheleya djema oharumwa zentsi ikao ndo nazunguliya. He shabaha shinu, madhwamana wa mashirika mbali na mbali waka warenga funvu harumwa e hafla, wontsi wakubali na utosa zijuhudi pandamwana zatekeleziwa ni Docteur Mariama Sylla harumwa le pvandza la maha miraru yaka hunu masiwani. Entsi ya Kongo ngedjo lahiki Mariama Sylla tsi hale. Ngamwabushuriyo uzadi hapvo wadjo hundra na mtaalamu udjuwa ye hazi yahahe, na hwandza udjamaa zaidi usoni mwa wandru yakorumishiha ye nao. Eka hasana habaki Kongo, hama nde namna yaka hunu Komori, ketsina bidi ngudjo fuzu harumwa ze dhwamana zimlindao. Adjaanlia i ekipu ya UNICEF wapvendze zaidi i Komori, mahususu harumwa ye wizara ya msomo, système éducatif, baanda rapvira uwade wa Covid-19, ikomba pvuka taabu harumwa msomo be wayo wakati adja pvani, adja shinda concilier zintrongo, hata zitaabu ikomba nde rako zienshi baina ye wizara na yo agence wadjaonana, alhamdulillah, para mashawiri hata zihazi zidémarrer, be tsi tu we komba waye ndo partenaire technique muhu ikomba atsirezi de harumwa entsi yatru, basi isababisha artiye wadjaonani harumwa mikataba na mapartenaire wangina ikomba wasababisha leo ne wanu warongoa mapartenaire surtout financier, ikomba wasaidia entsi yatru harumwa maha ikomba déjà wadjaonani. Kabla ya ukaza kifu e hafla pandamwana yaandaliwa omsafara wa Mariama Sylla, baada yatimizi orumwa yarihwa ne UNICEF hunu masiwani yendo harumwa hazi zindrwadji, owarumishi wahe UNICEF waheya hunu Moroni, wakaza Bibi Mariama Sylla mdayi wa dhahabu, wabaliya eshampa shahe lavani ya Komori. Wajau hanikiwa bao labaliya eshampa sha UNICEF, ushahidi waheze juhudi Bibi Mariama Sylla yendeleya nizo harumwa ze dhwamana yakanizo, na zinu zontsi zidungwa ni lafudhi za nyipvandzi za iho Conakry, namna bo mngwahipvendza zarundumwa owandru warenga funvu hata zawadjusa harumwa eziri wazina. He nukta inu, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru, ama nyi mwaridunga pvo hari mada mbili be zaka zaipanga. Ye mhuu wahe edaula Azali Assoumani hau pvadzima ne naibu raisi wahe shikao sha 14 shahe le jumba lahe ze habari zahusu siasa lahe edaula ya Chine. Waendelea na ziara harumwa elapitali ya El Maarouf, ziara ikao zinjia harumwa omva uhusu ye mishirikiano ilo na ye Komori ne ntsi ya Chine. Mkataba wa mdungano baina yahe ye Komori ne daula ya Msumbiji utrilwa mhono ele tasi la leo hadhwiri mwa ye maraisi iyo maili. Hata mpaka ndapvo, ngaristakabalishao Ghafur Rahman, ze nafsi za moza hatru, na humbushirani wakati wema wa khairi, na nyi nambaki daima midrari ha udunga ye matangazo yahe ORTC. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.